Linis mo na yung lamesa, madali. Linis na, punas. Punas mo na, punas. Wow, very good. Dumi ba yan? Madumi ba yan? Ha? Huwag na yan, dirty yan eh. Yan na lang table mo. Bless na tatay. Bless naman na kay tatay. Bless. Salamat. Bait talaga. Bless nanay. Bless. Salamat. Uy, bait talaga to eh. Ang mga ibon na lumilipad. Sipag ah.